bawˇ daꞈ jaˇ sheˍ yaˇ k'awꞈ g'a sheˍ pa taw, G'uiˬsha ve awˬ bon haꞈ maˇ maˇ chiˇ mawˬ sheˍ yaˇ-oˬ. Hk'e pa taw, bon laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo ngaˬ lehˬ awˬ g'aˇ maˍ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ ceh mawˬ ve yoˬ leh, hk'e te leh yaˇ pehˍ aˉ, Liꞈ hpu teˇ tawn nehˉ g'aw leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ sheˍ yaˇ leh, ngaˬ Liꞈ hpu g'aw tuˬ g'awˬ, Luˉkaꞈ liꞈ ka naˉ 12 aˬ, ka naˉ nehˬ 39 leh 46 ma hk'e taw, awˬ lawn lo maˇ g'awˬ, Hkeˍsaˍseˍmaˍniˆ hko hk'aw Yeˍsuˆ bon ca law sheˍ g'uˇ sheˍ awˬ lawn hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve, aˬ mehˍ ca leh teˇ geh g'aw k'ai ve lehˬ, oˇ ve hk'awꞈ nawˉ, yawˇ tawˆ k'ai leh, yawˇ awˬ liˇ cawˬ ve hk'e, Shaˍlonˍ hkawˇ hkuˇ lo k'ai ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htawˇ yawˇ awˬ hk'aˇ suh k'ai ve yoˬ. Yawˇ oˇ kaˬ lo gaˬ ve teˇ yanˇ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh nawˬ hui maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Awˬ laꞈ g'awˇ hui chehˇ kuiˬ te leh, haˉ pui teˇ hkeh baˬ gaˬ lawˬ hk'e feu, yawˇ k'ai peuˬ hk'awꞈ nawˉ, yawˇ hkui tcuhˉ teh leh k'oˆ ve, A pa-oˬ, nawˬ nyi ma cawˇ ve k'o, kawˆ chi htaꞈ ngaˬ g'a ponˬ k'ai tuˬ a ciˉ te laˇ-oˆ. Yaꞈ hk'aˇ, ngaˬ a loˍ cawˇ ve hk'e taˇ hpehꞈ piˇ. Nawˬ a loˍ cawˇ ve hk'e hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Oˇ htaˇ mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma lo tawˆ la leh, yawˇ htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ ve yoˬ. Yawˇ nyi ma hk'aw tuꞈ jaˇ hkanˍ jaˇ ve pa taw, yawˇ leuˉ leh g'aˇ hteꞈ bon lawˬ ve yoˬ. Yawˇ kuiˬ tawˆ la ve lehˬ, awˬ suhˍ diˬ hk'e hpehꞈ leh, miˬ chaˇ hk'oˆ che la ve yoˬ, che ve yoˬ. Yawˇ bon lawˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ tuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'oꞈ-e ve teˇ yanˇ, yawˇ hui dawˇ haˍ jaˇ ve awˬ hk'aw lo zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve htaꞈ yawˇ g'a mawˬ ve yoˬ. Yawˇ k'oˆ ve, Aˬ htoꞈ ma te nawˬ hui zuhꞈ muiˉ k'a chehˇ ve le? Tuˬ-oˬ, beˬ ve lawˇ ve awˬ hk'aˇ suh maˇ g'a k'ai tuˬ bon lawˬ chehˇ-oˆ tehꞈ, yawˇ hui htaꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ. Chi hk'e taw leh yaˇ-oˬ lehˬ, teˇ hpaw to chi hk'e taw leh yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ve, Liꞈ hpu taw chi g'awˬ, Yeˍsuˆ yawˇ a shu maˇ hpehꞈ sheˍ, awˬ g'uˇ suhˍ htaˇ ve awˬ lawn hpehꞈ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, yawˇ ha la ka hkuˇ lo maˇ htaꞈ keꞈ sheˍ htaˇ lehˬ, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Shaˍlonˍ hk'aw hkuˇ lo k'ai sheˍ yaˇ-oˬ ceˇ. Shaˍlonˍ hk'aw hkuˇ lo k'ai sheˍ oˇ ve a lehˬ, oˇ tiˍ daꞈ jaˇ sheˍ leh bon lawˬ hk'e, aˬ htoꞈ te le k'oˆ ve, yiˬ g'aˇ lehˬ, chaw liˇ maˇ shu sha, yiˬ g'aˇ te awˬ hk'aw yawˇ bon ca lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, aˬ htoꞈ te leh yiˬ g'aˇ te kuiˬ lo bon lawˬ le, a nyi le dawˇ ngaw sheˍ te yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, teˇ pawˆ teˇ yanˇ chaw diˇ diˇ te awˬ hk'aw lo a nyi bon lawˬ sheˍ htaˇ, hk'aˇ suh chu te maˇ g'a lehˬ, hk'a nyi a, a nyi dawˇ laˬ hehꞈ la ma leh dawˬ deˇ dawˬ deˇ te ve lehˬ, chi hk'a shuˍ a nyi lehˬ bon lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo, awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo geh leh yiˬ g'aˇ hoˆ tehꞈ leh bon lawˬ sheˍ te yanˇ htaˇ, a nyi hk'a nyi a, a nyi dawˇ laˬ hehꞈ hk'a nyi lawˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e te ve Yeˍsuˆ liˇ Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw liˇ cawˬ sheˍ yaˇ lehˬ, bon lawˬ sheˍ te yanˇ htaˇ awˬ bawehˇ awˬ hk'aw lo yiˬ leh hk'a yiˬ g'aˇ te leh lawˬ sheˍ leh hk'e te oˇ ve hk'a shuˍ yaˇ lehˬ, Shaˍlonˍ hk'aw hkuˇ lo yawˇ bon lawˬ sheˍ leh a chaw teˇ g'aˇ liˇ maˇ chehˇ pa taw leh, yiˬ g'aˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ hkawˇ hk'e te dawˇ laˬ lawˬ liˇ lawˬ g'a sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, hk'e pa taw leh yawˇ g'uˇ bon ca lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ lehˬ, ka naˉ nehˬ 40 awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ sheˍ lehˬ, oˇ lo gaˇ sheˍ teˇ yanˇ, yawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ ha k'oˆ ve sheˍ lehˬ, Beˬ shiˍ lawˇ shiˍ awˬ hk'aˇ suhˍ ma k'ai to nyi hehnˇ bon lawˬ chehˇ-oˬ k'oˆ leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ a k'oˆ ve sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te ve kaˇ naˉ nehˬ a, 41 awˬ hk'aw lo deˇ k'awꞈ mawˬ sheˍ leh, awˬ laꞈ g'awˇ iˍ hehnˇ chehˇ kuiˬ te leh leh, hawˉ mehˍ baˆ pui ve, hawˉ mehˍ baˆ pui kaꞈ g'a law a awˬ miˇ lo leh awˬ co lo awˬ nuˉ awˬ lo k'ai leh yawˇ hkui tcuhˉ tehꞈ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, hkui tcuhˉ tehꞈ leh k'oˆ sheˍ leh, Awˬ pa-oˬ ce, nawˬ nyi ma cawˇ ve kawˆ chi ha ngaˬ g'a po k'ai tuˬ a ceh a te laˇ-oˬ k'oˆ leh yawˇ lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo hkawˇ hk'e le yawˇ k'oˆ sheˍ leh, hk'e le a ce, yawˇ a loˍ cawˇ heh taˇ hpehꞈ ve ce, nawˬ ve a loˍ cawˇ heh hpehꞈ ve yoˬ k'oˆ leh yawˇ bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ Awˬ pa nawˬ ve a loˍ cawˇ heh hpehꞈ ve k'oˆ leh bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo a nyi, yaꞈ nyi a nyi teˇ hpaˍ le dawˇ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi dawˇ haˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, eˬ mehˉ leh a nyi na gawˇ leh eˬ dawˇ maˍ tawˇ gaˇ maˇ chi sheˍ awˬ hk'aw lo k'oˆ le k'oˆ loˬ leh, a nyi hk'e chaw, A pa G'uiˬsha chaw hkehˉ mehˍ chaw na jaˇ leh, oˇ hk'e le k'oˆ lawˬ sheˍ leh hk'e te ve teˇ pehˇ ve, chi ve pehˍ a g'uˇ ve pehˍ na ve pehˍ g'uˇ le lawˬ sheˍ leh hk'e te ve, a htoꞈ teˇ ceuˬ lawˬ leh maˇ k'oˆ leh, teˇ pawˆ teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha nyi ha awˬ yanˇ cawˇ cawˇ sheˍ awˬ hk'aw lo pehˬ sheˍ yaˇ-oˬ leh, eˬ hk'a miˇ chi miˇ le g'a sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ leh, hk'e te ve, awˬ miˇ awˬ miˇ a k'awꞈ k'awꞈ-e g'a sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ leh, eˬ hk'e te ve, awˬ hk'aw awˬ hk'aw awˬ hk'aw lo g'a sheˍ le hkawˇ hkawehˇ le cawˬ sheˍ yaˇ leh, a nyi bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi awˬ chaw yaˇ hpehꞈ sheˍ pa taw leh, bon lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi dawˇ laˬ heh a nyi maˇ g'a sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha ha lehˬ a nyi k'awꞈ k'oˆ kiˬ cawˬ sheˍ leh, G'uiˬsha chi ngaˬ bon lawˬ sheˍ awˬ hkawˇ maˇ na lawˬ sheˍ leh, oˇ ve a nyi G'uiˬsha a nyi a hkawˇ a tuˬ awˬ yanˇ maˇ gaˬ sheˍ pa taw leh, awˬ yanˇ maˇ cawˇ sheˍ sheˍ pa taw leh, a nyi g'a shiˍ sheˍ yaˇ-oˬ leh, oˇ hk'e te leh g'a shiˍ sheˍ yaˇ nyi G'uiˬsha geh lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, awˬ yanˇ cawˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ yawˇ pehˬ tuˬ yaˇ-oˬ leh, G'uiˬsha luˬ yaˇ-oˬ. Hk'e te ve 43 leh awˬ hk'aw lo ca leh k'awꞈ k'oˆ sheˍ leh, oˇ htaˇ ce lehˬ, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma lo tawˇ a leh lehˬ, yawˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ ce leh, hk'e te ve teˇ pawˆ teˇ yanˇ a nyi leh a dawˇ haˍ gaˇ haˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, shu a nyi ha awˬ g'aˇ pehˬ teˇ yanˇ htaˇ a nyi awˬ g'aˇ cawˬ sheˍ yaˇ leh, dawˇ maˍ tawˇ gaˇ maˇ chi sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, a nyi te awˬ g'aˇ pehˬ tuˬ luˬ jaˇ leh, a nyi ha awˬ g'aˇ pehˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ a nyi awˬ g'aˇ g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, hk'e pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ lehˬ yawˇ dawˇ haˍ chehˇ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ teˇ g'aˇ mvuhˇ naw ma lo la leh yawˇ haꞈ awˬ g'aˇ piˇ sheˍ yaˇ-oˬ leh, k'oˆ chehˇ sheˍ yaˇ leh, hk'e pa taw a nyi chaw yaˇ lehˬ a dawˇ maˍ tawˇ gaˇ maˇ chi sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo, awˬ g'aˇ piˇ daꞈ tuˬ luˬ jaˇ leh, hk'e te 44 leh awˬ hk'aw lo k'awꞈ ca leh k'oˆ sheˍ leh, yawˇ nyi ma hk'aw tuˬ jaˇ hkanˍ jaˇ sheˍ pa taw, yawˇ liꞈ leh shaˉ cehˬ nyi ma bon lawˬ sheˍ yaˇ-oˬ ce. A nyi teˇ pawˆ pawˆ a tuˬ jaˇ hkanˍ jaˇ sheˍ le cawˬ sheˍ yaˇ leh, oˇ hk'e te sheˍ awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha geh awˬ lawˉ piˇ bon g'a lawˬ sheˍ yaˇ leh, a nyi awˬ kaˍ awˬ nawˉ G'uiˬsha geh, awˬ kaˍ awˬ nawˉ lehˬ miˬguiˬ ve G'uiˬsha haꞈ ca cuˇ kehˬ, a nyi ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ haꞈ g'aˇ va leh hk'e te yawˇ geh bon lawˬ leh hk'e te teˇ yanˇ htaˇ a nyi ve dawˇ tiꞈ gaˇ tiꞈ leh dawˇ haˍ gaˇ haˍ tuˬ awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ yuˬ paw a g'a sheˍ yaˇ-oˬ leh, Liꞈ hpu teˇ tawn hk'aw lo k'oˆ laˇ sheˍ yaˇ leh, a nyi yawˇ geh lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ hk'aˬ htaˇ le a, a nyi bon lawˬ hkawˇ a yawˇ hk'aw a tuˬ hk'aˬ htaˇ le g'uˇ hehnˇ leh lawˬ sheˍ sheˍ-oˬ ce leh, Hk'e pa taw, bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ a yeˇ jaˇ leh, hk'e pa taw Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ leh a nyi ma awˬ hk'aw lo to jaˇ hk'aˬ jaˇ leh dawˇ haˍ jaˇ pa taw leh, yawˇ shaˉ ceh nu maˇ bon lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, hpeꞈ mawˬ sheˍ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te ve ca leh 45 ma awˬ hk'aw lo k'awꞈ k'oˆ sheˍ leh, yawˇ bon lawˬ piˇ hk'aˇ nawˬ tuˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ geh k'oˆ sheˍ teˇ yanˇ, yehˬ hehˉ dawˇ haˍ jaˇ leh, dawˇ haˍ jaˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yehˬ hehˉ yawˇ miˬ k'a chehˇ sheˍ htaꞈ yawˇ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ ce leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ leh a lehˬ Yeˍsuˆ hk'e te hehˉ dawˇ haˍ gaˇ haˍ jaˇ pa taw yehˬ hehˉ leh a dawˇ haˍ sheˍ yaˇ leh, hk'e pa taw yehˬ hehˉ leh a Yeˍsuˆ bon ca lawˬ ve sheˍ awˬ hk'aw lo leh maˇ k'oˆ sheˍ, yehˬ hehˉ yawˇ miˬ k'a ve sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e te Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ bon lawˬ laˇ k'oˆ leh, yehˬ hehˉ htaꞈ yawˇ miˬ k'a chehˇ lawˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, hk'e te leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ hkawˇ hk'e k'awꞈ k'oˆ le leh, awˬ laꞈ g'awˇ yawˇ miˬ k'a chehˇ lawˬ sheˍ g'a mawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, aˬ htoꞈ ma te leh nyi hehˉ yawˇ miˬ k'a chehˇ sheˍ le ce, toꞈ chehˇ beˬ sheˍ lawˬ sheˍ awˬ hk'aˇ suhˍ ma g'a k'ai tuˬ bon lawˬ oˬ leh, yawˇ ve awˬ laꞈ g'awˇ htaꞈ k'oˆ ve chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, awˬ laꞈ g'awˇ teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ miˬ taˇ k'a chehˇ oˬ, toꞈ leh bon lawˬ htaˇ leh k'oˆ chehˇ yaˇ leh, beˬ sheˍ lawˬ sheˍ awˬ hk'aˇ suhˍ ma g'a k'ai tuˬ bon lawˬ sheˍ teˇ ceuˬ lehˬ kanˇ paˍ cawˬ sheˍ pa taw leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ leh a yawˇ bon hk'a nehˬ lawˬ sheˍ yaˇ leh, yawˇ haˆ shu maˇ hpehꞈ yuˬ sheˍ awˬ g'uˇ suhˍ cawˬ leh, yawˇ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ leh, hk'e pa taw a nyi leh bon hk'a nehˬ g'a lawˬ sheˍ yaˇ oˬ leh, a nyi bon maˇ lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, neˇ haiˬ beˬ sheˍ lawˬ sheˍ a nyi awˬ hk'oˆ lo gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi g'aˇ maˇ hpehꞈ leh, a nyi G'uiˬsha geh nyi ma awˬ tawˇ hk'a gaˇ yuˬ leh G'uiˬsha geh bon lawˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, beˬ sheˍ lawˬ sheˍ a nyi chehˇ a nyi awˬ hk'oˆ lo gaˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, a nyi g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, a nyi yaˇ nyi nawˬ ngaˬ teˇ g'aˇ le, a shu teˇ g'aˇ le maˇ k'oˆ leh, dawˇ haˍ gaˇ haˍ sheˍ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha geh bon hk'a nehˬ lawˬ leh, G'uiˬsha geh lawˬ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cawˬ sheˍ yaˇ leh G'uiˬsha yawˇ a nyi htaꞈ a nyi ve bon lawˬ hk'aˇ na tuˬ leh, a nyi yuˬ sheˍ awˬ hk'aw nyi ma tawˇ hk'a gaˇ hk'a nehˬ yuˬ leh lawˬ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ na tuˬ ce leh, hk'e pa taw leh a nyi a sha te chehˇ sheˍ awˬ hk'aw lo teˇ nyi le leh bon lawˬ leh, Liꞈ hpu G'uiˬsha ve Liꞈ hpu tawˇ hkawˇ henˇ yuˬ leh, oˇ hk'e te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ lehˬ, a nyi nyi ma awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ ha hpu chehˇ pa taw leh, beˬ sheˍ lawˬ sheˍ laˇ sheˍ le a, a nyi ha maˇ g'aˇ leh, a nyi awˬ hk'oˆ lo beˬ sheˍ lawˬ sheˍ gaˇ sheˍ teˇ yanˇ htaˇ le a, a nyi g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ meh hawˉ lo g'aˇ hpehꞈ sheˍ yaˇ leh, hk'e te pa taw bon lawˬ ve teˇ ceuˬ a yehˇ yeˬ jaˇ. Hk'e te ve lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ yawˇ dawˇ haˍ jaˇ sheˍ leh, a shu awˬ pon pa taw leh aˬ htoꞈ pa taw dawˇ haˍ sheˍ le. A nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon pa taw yawˇ chi hk'e taw taw g'a dawˇ haˍ sheˍ leh, yawˇ nyi ma awˬ hk'aw lo tuꞈ jaˇ hkaꞈ jaˇ sheˍ, a shu awˬ pon le, a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon leh, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ a nyi miˬguiˬ chaw yaˇ awˬ pon chi hk'e taw taw dawˇ haˍ laꞈ sheˍ yaˇ oˬ leh, hk'e pa taw leh a nyi yaˇ nyi miˬguiˬ chi hk'oˆ lo a sha te chehˇ teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ ha ha yuˬ leh yawˇ awˬ pon kanˉ te loˬ leh, hk'e pa taw leh, a nyi le a pon laˇ sheˍ awˬ hk'aw lo yawˇ geh bon maˇ lawˬ le leh, yawˇ geh bon lawˬ hkawˇ maˇ nawˇ leh, yawˇ haꞈ yonˍ hkawˇ maˇ nawˇ le leh, k'ai suhˉ suhˍ hpawˇ lo teˇ g'aˇ le le yawˇ haꞈ yonˍ a ve k'o leh, Liꞈ hpu taw leh chehˇ cuˇ leh, Yeˍsuˆ ve awˬ meh hawˉ lo awˬ g'aˇ piˇ daꞈ sheˍ yaˇ oˬ. Aˍmenˍ. Hk'e pa taw leh, liꞈ hkawˇ nehˬ liˇ ca leh teˇ kaꞈ leh chiˇ mvuh shaˍ leh, liꞈ hkawˇ nehˬ chi le a, Hkeˍsaˍseˍmaˍneˍ hkuꞈ haꞈ kaꞈ chehˇ sheˍ yaˇ oˬ leh, Yeˍsuˆ bon lawˬ sheˍ awˬ lawn ha leh, hk'a hk'a shuˍ a leh chi tcuh kiˇ. Hk'e pa taw leh, teˇ geh liꞈ hkawˇ nehˬ na k'ai ve lehˬ, G'uiˬsha shiˍ maˇ nyi hk'oˆ hk'aw, ngaˬ hui awˬ pon bon lawˬ ve teˇ hpaˍ suh hk'e tawˆ la ve yoˬ. Miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ bon yawˇ bon lawˬ, Kaˍvaˍriˍ hk'aw hk'aw lo yawˇ g'a hk'aˇ suh ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve vaꞈ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ to, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hk'aˇ suh ve. Yeˍsuˆ Hkriꞈ ngaˬ hui awˬ bon tuˬ hk'a jaˇ. Kaˍvaˍriˍ hk'aw hk'aw lo ngaˬ hui venˇbaˆ yaˇ k'oˆ suh tawˆ ve, miˬguiˬ yaꞈ hk'a peu-eˬ awˬ bon yawˇ bon lawˬ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ tcuh baˆ la ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve vaꞈ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hk'aˇ suh ve Awˬ pa G'uiˬsha, ngaˬ htaꞈ haꞈ jaˇ. Yeˍsuˆ ve awˬ suhˍ ngaˬ hui htaꞈ cawˬ tuˬ, ngaˬ hui ve vaꞈ yaꞈ hk'a peu-eˬ ve awˬ pon, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hk'aˇ suh ve, laꞈ ka hk'aw lo yawˇ awˬ to g'a hk'aˇ suh ve. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha bon naˆ ve leh, chehˇ sha cawˬ sha ha leh dawˇ sha ve,